langsung video terlebih dahulu ya. Jadi yang harus kalian persiapkan adalah satu video klip biasa. Jadi guys, video klip biasa adalah video yang masih natural, asli atau belum diedit. Setelah video klip biasa sudah ada, kemudian yang kalian butuhkan adalah dua handphone dan aplikasi edit. Seperti yang kalian ketahui, sebuah video konten apabila tanpa diedit, hasilnya tidak akan memuaskan dan tidak menarik. Maka dari itu pada kesempatan kali ini kita akan belajar ngedit efek sound video. Aja kita buka aplikasi KineMasternya, kemudian kita tekan tombol tambah yang ini, kita tekan dan di sini kalian bisa pilih aspek rasionya. Nah, kalau untuk YouTube aku pilih 16,9 ini ya teman-teman. Kalau kalian terserah kalian aja. Nah, langsung di sini ada media. Kalian tinggal pilih video mana yang mau diubah suaranya ya teman-teman. Langsung aja. Oke, kemudian kita itu ya. Kemudian di sini bukan ini ya, yang sana. Oke. Yang pertama kita harus pakai gambar. Kemudian warna putih ini lapisan ya, kayak ini medianya harus putih dulu. Nah, kemudian kita panjangin durasinya seperti durasi video yang mau kita ubah. Lalu kita tekan lapisan media. Dan di sini barukah kalian cari itunya, videonya yang mau diubah suaranya. Nah, di sini kan pas-pasin aja segimana gitu, terserah kalian. Nah, kemudian kalian tekan lagi ini, kemudian kalian scroll ke bawah, ada yang namanya pengubah suara yang kayak ini. Kita di sini ada banyak pilihan kan, bisa pilih ya. Coba kita dua muka. Oke guys, pokoknya di situ kalian ubah-ubah aja seperti apa terserah kalian. Kalau aku normal aja. Nah, kemudian kita bisa ubah-ubah seperti yang lainnya juga. Nah, seperti ini ya. Kita tekan lagi. Kemudian kita tekan ini. Ini tuh kompresor. Terus kita aktifin kompresornya. Kemudian suaranya kita gedein. Terserah kalian seperti keinginan kalian. Kemudian nada suara ini untuk efek suaranya, tapi kayak gimana ya, coba ya kalian coba aja, ntar hasilnya ada bedanya kok. Ini aku pakai 1+, kita ubah ya. Nah, suaranya itu kayak beda gitu sedikit. Nah, kemudian untuk ada lagi untuk suara khusus, yaitu amplop suara. Nah, amplop suara ini yaitu tinggi apa ya, kayak suaranya itu kenceng atau enggak gitu. Nah, ini kan 43, jadi volumenya itu cuman sedikit. Nah, oke, kemudian kita tekan lagi ya kan, coba kita ke amplop suara, lalu kita gedein waktu durasi yang di sini. Nah, kita gedein kan ntar kemudian berubah seketika ya, kita coba. Gitu guys, itu amplop suaranya. Kemudian di sini ada berkumandang, kayak itu kumandangnya itu kan, coba kalian lihat aja. Nah, pokoknya di situ kalian coba-coba. Nah, kemudian kalian bisa cari-cari yang lainnya, dan di sini banyak banget pokoknya. Nah, di situ semuanya ada perbedaannya kok. Nah, itu tadi beberapa tutorialnya ya, cara mengubahnya. Oke guys, semoga bermanfaat.